este momento nos dirigimos a sacar el carro que está bloqueado. Esto es aquí, ahí está Rubén con la ayuda del tractor. Esto por esta tormenta que hubo hoy de nieve, entonces nos bloqueamos y el tractor vino a limpiar un poco, entonces ahora lo va a jalar. Vea la tormenta, vea la nieve como está. Ahora partimos a sacar el carro. El tractor patina. Vea como patina el tractor. Vea cómo sale Rubén allá, vea. Ok,